kabayatan na mga idol. Speaking of aksidente, endayuman iti iliti sa Nicolas Gaputa detoy driver ti truck minibus nga karaman iti aksidente iti napalpalabas or di kalman akit na nagsalita na po detoy IFM News. At naman na denggan ti report iti daytoy mga idol Gaputa minibus can pick up aksidente nagdinungpar iti barangay 16 San Marcos San Nicolas Ilocos Norte at ti sa Bali police report. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Aksidente ang nagdinungpar iti may sa pick-up ken minibus iti National Highway apaset ti barangay 16 San Marcos San Nicolas Ilocos Norte. Basar ti report iti nailian na pulisya ket agpapaabagatan na direksyon ti Isuzu D-Max idinto ang agpapamyanan na direksyon ti minibus idi nga imagaw ti linya ti Isuzu D-Max kaputi rason ang maipagarop ang nakaturong ti driver ti pick-up. Kas resulta ti aksidente ket nagsagaba dagiti driver ti bus ken pick-up pakiramanan dagiti pasahero ti nagduduma asugat ti bagbagi ken itarayda iti kaasidgan ng ospital. Mainaig iti daytoy ket nagsarita ti driver iti minibus pakasaknan kada ito nga aksidente. Si Masao dagay siyempre kay tartaraya nainayada daw rin wang tayo mapasungada nga sumungkat dagay D-Max nataray nga imbagaw ti right phone so nga tiyambo mapanti bayer so nagyanan lang kang direkto nga kota makalaso nga mapanti bayer may tayo di naman ipahingid diretso mo lang taga diretso na ko dito sana lang na ibawin tayo nagkasardo bag po na nagpuligos kay lugan na iti agdamaket manarimaan ti investigasyon iti nailya na pulisya para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.